Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channelnya Mario Otomotif. Kita lihat motornya Mas Mahmud ngasih parah teman-temannya. Ini perlu dikonter. Untuk proses pengonterannya sudah ada videonya sebelumnya teman-temannya, sudah saya upload dari tim Mario Otomotif. Oke, kita lihat pistonnya sekarang sudah menaik menjadi 25. Yang kemarinnya itu standar teman-temannya, ini sudah kita konter. Pistonnya sudah baru, ini sudah persis 25. Ini yang asli teman-temannya, merek Honda. Perhatikan coakannya, kalau yang besar itu in, itu menunjukkan masuk atau klep minyak, sedangkan yang kecil itu klep buang. Jangan sampai salah pasang teman-teman. Sebelum itu kita harus pasang ring pistonnya terlebih dahulu teman-temannya. Kita pasang ring piston terlebih dahulu sebanyak berapa itu ya, kurang lebih 5 atau 6 itu, lupa ingat teman-temannya. Teman-teman saya pasti bisa karena sudah ada tempatnya teman-temannya. Oke, kita kasih pelumas dulu untuk memastikan pistonnya ini jangan sampai kebalik. Setelah kita pasang kancingannya, satu atau sebelah saja teman-temannya, terserah mau kiri atau kanan, yang penting satu aja. Perhatikan coakannya menghadap di bawah, yang kecil itu menunjukkan klep X atau klep buang menuju ke knalpot, yang coakannya di atas itu menuju ke karburator atau daya hisap atau campuran bahan bakar. Oke, kita masukkan dari stang seker, kita dorong pinnya. Jangan lupa sampai kasih mentok teman-teman ya. Lalu kita pasang kancingannya yang satu. Ini sudah dua kita pasang teman-teman. Yang pertama satu, terus kita masukkan pen, lalu kancingan lagi teman-teman ya. Oke, sangat berhati-hati teman-teman karena ini rawan, bisa juga jadi kepetang panting di sana. Oke, setelah itu kita kasih oli dulu di atas supaya pelicin bloknya tidak baret begitu teman-teman ya. Bloknya supaya tidak baret. Oke, kita pasang bloknya teman-teman, dan jangan lupa dikasih pelicin juga supaya begitu sama saja tujuannya, karena dia pistonnya akan masuk di kopnya begitu saja teman-teman ya. Oke, langsung kita tancap, kita pakai packing baru supaya mengantisipasi adanya terjadi kebocoran, dan juga jangan lupa bos-bosnya jangan sampai ketinggalan bos center. Gunakan palu karet dalam posisi ini teman-teman ya, karena di sini rawan pecah. Oke, kita ketuk saja dulu, tapi menggunakan peling. Ini karet yoyonya baru teman-teman, yang kemarin itu sudah rusak kecil, jadi suaranya lumayan berisik. Teman-temannya. Setelah itu kita pasang ringnya di sana untuk menjaga kebocoran dari blok itu tersebut teman-teman. Kita akan masukkan, kita piling saja di sini teman-temannya untuk mengetahui lubangnya yang di tengah supaya bisa masuk. Oke, gunakan packing besi di sini teman-temannya, di kop itu di pembakaran. Kenapa? Karena untuk menjaga antisipasi terjadinya kehangusan, karena di sini sangat panas di sini teman-temannya. Gunakan lem supaya tidak terjadi kebocoran. Usahakan packingnya layak dipakai teman-temannya. Apabila tidak layak, utamakan ganti saja, tidak terlalu mahal. Oke, langsung saja kita pasang kopnya ini teman-teman ya. Kopnya sudah disekur, sel klep sudah diganti. Oke, kameramennya ini gelabut-gelabut ini teman-teman ya. Pastikan di sini posisi top dulu teman-teman ya. Di sini ada tanda T. Nah, di sini ada tanda T, ini menunjukkan posisi piston berada di paling atas. Nah, top ini menunjukkan posisi piston atau sekernya yang kita pasang itu berada di paling depan lah begitu teman-temannya. Paling depan, tidak ada lagi, usahakan paling depan.
supaya lebih mudah untuk mencari titik timing. Pastikan noken as dalam posisi bebas temannya, bisa diputar kiri dan kanan, dan sepatu atau setelan klepnya itu dikendorkan sedikit. Sebelum kita pasang, pastikan ini dulu posisi bebas teman-temannya, noken asnya. Nah, noken asnya harus bebas atau sejajar dari rantai kamera di sana teman-teman. Nah, bebas, harus bebas teman-teman. Apabila belum bebas, maka jangan pasang dulu. Bagi orang yang sudah pengalaman pasti bisa untuk mencarinya, meskipun sudah keadaan dipasang. Jangan lupa sol senternya sudah dipasang tadi teman-teman, yang kecil itu kita ketuk-ketuk dulu supaya rapat, lalu kita pasang bautnya di dalam sebanyak 2 biji, lumayan panjang teman-temannya. Di sini menggunakan kunci 8 itu drat 10 teman-temannya. Ini posisi dalam top masih di magnet. Lalu kita pasang penahannya ini teman-temannya. Ini tujuannya menjadi ring saja teman-temannya, ring saja, karena yang lain itu ringnya cuman bulat, yang satu itu panjang teman-temannya, tapi tujuannya itu sama, teman-teman. Murnya juga, nah perhatikan murnya lain daripada yang lain teman-teman, sebanyak 4 biji. Lalu kita pasang ini baut 12 teman-teman ya, jangan sampai salah keparah. Usahakan kencang sekencang mungkin teman-teman ya, jangan terlalu kencang di sana teman-teman, supaya kita kencangkan baut tanamnya dulu yang banyak 4 biji, supaya kekuatannya lebih maksimal. Menggunakan impact peling juga bisa teman-teman ya, pakai manual, tidak seharusnya punya impact begitu saja teman-teman ya. Oke, sebelum kita tutup kopnya, kita harus mencari top dulu, terus kita pasang rantai gear kamrat atau timing kamrat. Perhatikan coakannya menuju ke depan teman-teman ya, dan garisnya itu harus sejajar dengan kop, harus sejajar teman-teman ya. Nah, perhatikan di sini ada garisnya, di sana harus sejajar dengan kopnya, dan yang satu lagi harus menuju ke depan teman-teman. Kalau salah pasang nanti bahaya, kalau terlalu mundur juga tidak enak pokoknya teman-teman ya. Pokoknya nggak ada enaknya kalau sudah kayak gitu teman-teman. Usahakan pasang sesuai standar auto pabrikan saja. Oke, harus ini sudah sejajar teman-temannya. Kop di sini saya menggunakan impact tapi tidak terlalu kencang. Nanti saya finishkan satu kali memakai kunci, dan setelah itu kita pasang packingnya, lalu kita tutup kopnya teman-temannya. Ini sudah keadaan jadi, lalu kita akan pasang karburator dan yang lain-lainnya, lalu kita akan hidupkan teman-temannya. Begitulah proses dalam pengolteran untuk mengantisipasi terjadinya ngebul di bagian knalpot teman-temannya. Piston harus diganti. Oke, cuman ini saja yang dapat saya sampaikan, dan sebelumnya jangan di skip dulu, terlebih dahulu nonton video ini sampai selesai teman-temannya. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.